Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: раԥхьатәи аиааира, 25 шықәса раԥхьа ахы иақәиҭтәын Гагра ақалақь. Ахьтәы медалқәа хәба, ахьтәы ҭагалан аҟны аԥсуа аарыхыҩцәа аихьӡарақәа аадырԥшит. Урыстәыла ацхыраара ҟанаҵоит амармалташьтә птәы анырҵәараҟны, Москва абри азы аицәажәарақәа мҩаԥган. Иахьа 25 шықәса ҵуеит Гагра ақалақьи араиони Қырҭтәыла аҳәынҭсовет архәҭақәа рҟынтәи ахы иақәиҭыртәижьҭеи. Гагра араион ахақәиҭтәразы ажәылара иалагеит 1992 шықәса жьҭаарамза 2 рзы, ашьыжь шаанӡа. Ахәылбыҽха 19 сааҭи 30 минуҭи рзы ақалақь зегь ҭарцәын ақәылаҩцәа рҟынтә. Гагратәи ажәылараан иҭархан акыр ақырҭуа баталионқәа. Жьҭаарамза 6, 6 сааҭки 40 минуҭи рзы Аԥсни Урыстәылеи рҳәааҿы иахаргылан Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ. Гагра араион Қырҭтәылатәи архәҭақәа рнапаҵаҟа иҟан 48 мши ҵхи. Ари аиааира раԥхьатәиин Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҟны. Гагра ахақәиҭтәра иазкуп Даур Инаԥшьба ианҵамҭа. 1992 шықәса октиабрнӡа ақырҭқәа Аԥсны абжеиҳарак рымпыҵархалахьан. Урҭ рахьтә астратегиатә ҵак ду аман Гагра араион, избанзар ақырҭқәа Аԥсны мрагыларахьтәи мраҭашәарахьтәи аҳәаақәа рнапаҿы иҟан. Ауадҳаратәи ашьха ахыҵырҭа анааныркыла, аԥсуаа зҭакыз амацәаз адыркуан. Убри азоуп Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет ахантәаҩы Владислав Арӡынба аруаа алархәны Гагра ахақәиҭтәра аплан зеиқәдыршәаз. Уи иалагеит октиабр 1 ашьыбжьышьҭахь. Ажәыларақәа мҩаԥыргон еиуеиԥшымыз ахырхарҭақәа рыла. Иара иалахәын аԥсуааи ицхыраара иаҳзаази, бџьарлеи џьаԥҳанылеи ишеибыҭамызгьы, аха агәымшәареи афырхаҵареи иҟарҵоз, аӷа иҟаиҵо дақәымшәо дықәнархеит. Ақырҭқәа ҳалахь ишьҭырхит аибашьыгатә ҳаирпланқәеи авертолиотқәеи, абзарбзанқәеи атанкқәеи рхымца рыжәҵон ҳаибашьцәа. Убри аан акыр ирацәаҩын иҭахоз, аха ҳаибашьцәа аанымҿаскәа ԥхьаҟа ижәылон, Гагра ақалақь ахы иақәиҭтәны, аҳәынҭқарратә ҳәаа рҽазааигәартәырц. Хәымш ирылагӡаны аԥсуаа иҳацхраауаз ирылшеит наунагӡа Гагра ҳара иаҳтәуп ҳәа абџьар кны ирҿагылаз зегьы рхьацара. Дара рыԥсы еиқәдырхарц Адлер араион аҿы рҽырӡеит. Октиабр 6, 1992 шықәса рзы Гагра араион зегьы ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟнытә ахы иақәиҭтәын. Ари аҭоурыхтәи астратегиатәи ҵак ду змаз раԥхьатәи иааиран. Даур Инаԥшьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа Гагра имҩаԥысит ақалақь ақырҭуа қәылаҩцәа рҟынтәи ахы иақәиҭтәуижьҭеи 25 шықәса аҵра иазку аныҳәатә уснагӡатәқәа. Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынбеи Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахази рбаҟақәа рымҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны ахада Рауль Ҳаџьымба, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, аԥыза-министр Беслан Барцыц, аибашьра аветеранцәа, иҭахаз ранацәа, ауаажәларра рхаҭарнакцәа. Ашәҭқәа анышьҭарҵа анаҩс, атәыла анапхгареи аиҳабыра рхаҭарнакцәеи, аибашьра аветеранцәеи ақалақь ауааԥсыреи рҿынархеит аныҳәа ахьеиҿкааз астадион ахь. Амитинг аҿы Гагра араион ахақәиҭтәра 25 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы адныҳәаларатә ажәа иҳәеит Аԥсны ахада Рауль Ҳаџьымба. Ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар, ҳаҭыр зқәу Гаграа! Иахьа Гагра имҩаԥысуа ахҭыс ду ҳажәлар зегьы ирзеицеиԥшу ныҳәоуп. Ари ақырҭуа агрессорцәа реилаԥыхаараҿы раԥхьатәи агәыӷреи агәрагареи ҳазцәырызгаз аиааира дууп. Араҟа Гагра еилыхәхаа иааԥшит ҳаибашьцәеи ҳкомандирцәеи реимадара амч, ҳажәлар ракзаара, ахақәиҭразын ақәԥара амҽхак. Араҟа иҵегь аҽарӷәӷәеит Нхыҵ Кавказтәи ҳашьцәеи ҳареи доуҳала, ҭоурыхла ҳаизааигәара. Аҳәаанырцәтәи ҳдиаспореи ҳареи ҳаидызкыло ҳаԥсадгьыл абзиабара ду. Гагратәи ажәыларатә операциа агәашәқәа ҳзаанартит Урыстәылаҟа, ҳакәша-мыкәша иҟоу адунеи ахь. Ари иааира алшара ҳнаҭеит ҳамчқәа реидкыларазын, нас ақырҭуа мпыҵахаларатә Архәҭақәа Аԥсны атерриториа ҽааӷьыра рымамкәан ралцаразын. Ҳхы лаҳарҟәуеит Гагра араион ахақәиҭраан фырхаҵарыла иҭахаз зегьы ргәалашәара лаша аҿаԥхьа. Гәык-ԥсык ала ишәыдысныҳәалоит Гагра ахақәиҭра 25 шықәса ахыҵра амшныҳәа, ишәзеиӷьасшьоит агәалаҟара бзиа, анасыԥ, аизҳазыӷьара, аманшәалара. Урыстәылатәи аграаглыхратә цәыргақәҵа ахьтәы ҭагалан аҟны раԥхьатәи аихшьаалақәа ҟарҵоит, макьаназ аноминациақәа рыла. Сынтәа адегустациатә комиссиа аҟны 15 номинациа ыҟан, аконкурс аҟны 14. Аԥсуа ҭыжьыҩцәа хәҩык раалыҵқәа цәырыргеит, урҭ зегьы ахьтәы ҳамҭа рыҭан. Урыстәыла ақыҭанхамҩа министрра иреиӷьу ҳәа иалнахит ахәаахәҭратә марка «Аԥсуа ҵха» иатәу ахьатә ҵха. Хаҭалатәи аусҭкылаҩ Ельдар Шохин ихәаахәҭратә марка «Дары Абхазии» иҭнажьу афеихоо аџьем, анаплакы «Аԥсны аалыҵ» иатәу «Амца» зыхьӡу аџьыка, хаҭалатәи аусҭкылаҩ Камила Кәыҵниаԥҳа иҭлыжьуа аҳәаса ҟаԥшьи аеҵәеи ирылху асыӡбал. Иахьатәи аиааира иаҳгаз, зегь раԥхьа изыбзоуроу, абри ҳауаажәлар ираҳарц сҭахуп, абра Москва иҟоу ахәаахәҭратә рхаҭарнак Олег Барцыц, Олег Лакоба, аҷкәынцәа, аӡӷабцәа, абри зегьы еиҿызкааз, уамашәа ҳпавилион иԥшӡаны еиҿкаауп, уамашәа џьабаа рбеит, абри ус дуӡӡоуп. Ҳара зны-зынла убыс ҳгәы иаанагозар ҟалоит, абри ахала иҟалоит ҳәа. Абри мызла аус адырулеит аҷкәынцәа, абри еиуеиԥшым азанааҭқәа, аспециалистцәа адыргалеит, абри зегь ԥшӡаны иҟарҵеит, абри зегь ауаа удыруазароуп, ара иаагатәуп, ирацәажәатәуп. Абри аиааира згаз раԥхьа дара ҭабуп ҳәа расҳәоит, анаҩсан еиҿызкааз даараӡа ҭабуп ҳәа расҳәоит. Абри ус дуӡӡоуп, абри ҳаԥхьаҟа аҿиара ауроуп, абри аԥсуа ҳәынҭқарра адунеи аҿы излардыруа, абри аҩыза ацәыргақәҵа рхы аналадырхәо. Урыстәыла ацхыраара ҟанаҵоит Аԥсны ақыҭанхамҩатә аалыҵ ықәызхуа амармалташьтә птәы иаҿагыланы ақәԥараҟны. Абри аҩыза аицәажәара мҩаԥыргеит Аԥсны ақыҭанхамҩа министр Даур Ҭарбеи Урыстәыла ақыҭанхамҩа министр ихаҭыԥуаҩ Џьамбулат Хатуови реиԥылараҟны. Урыстәыла ақыҭанхамҩа министрра хара имгакәа ҳтәылахь иаарышьҭуеит акомиссиа амармалташьтә птәы иадҳәало аҭагылазаашьа аҭҵааразы. Аҭагылазаашьа еиҳа-еиҳа иуадаҩхоит, иҟоу алшарақәа зегьы хархәара рзутәуп ҳтәылаҿы аԥхасҭа бааԥс ҟазҵо ари ахәаҷа ақәхразы ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны ақыҭанхамҩа министр Даур Ҭарба Урыстәылатәи иколлегацәа данрацәажәоз. Аминистрцәа реилазаара иаднакылаз ақәҵара инақәыршәаны, ашәахтәшәаҩцәа хаҭалатәи рномер аршаҳаҭга аԥсахразы аусурақәа хацыркуп. Уи иахысроуп хаҭалатәи аусҭкылаҩцәеи азинтә хаҿқәеи рхаҭарнакцәа. Абри атәы рҳәеит иахьа ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра ахаҭарнакцәа имҩаԥыргаз апресс-конференциаҿы. Иахьа уажәраанӡа ҳреспубликаҿы иҟамызт ашәахтәшәаҩцәа рреестр. Уи ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрраҿы аихшьаала аныҟарҵоз ԥырхага дуун. Рашәарамза инаркны ашәахтәшәаҩцәа хаҭалатәи рномер аршаҳаҭгақәа рыԥсахра аларгалеит. Рхыԥхьаӡара шаҟаҩ ыҟоу, иахьыҟоу, иарбан раионқәа аус ахьынарыгӡо, ашәахтәқәагь шаҟа ршәо, убарҭқәа зегьы алҵшәақәа аихшьала аныҟаҳҵо, даараӡа ауадаҩрақәа ҳазцәырнагон. Анаҩсан иара ахаҭа, аномер ахаҭа еиҵыхуп, иамоуп алшара ахыԥхьаӡара рацәаҩны ашәҟәы рҭагалара. Иара апроцесс мҩаԥысуеит, абар ушьҭа иунь мза инаркны ҳалагеит. Апресс-конференциаҿы ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра апресс-маӡаныҟәгаҩ Гьаргь Габуниа иҳәеит, ԥхынҷкәын мзанӡа ашәахтәшәаҩцәа аршаҳаҭгақәа шырыԥсахыр акәу, мап анакәха, ауадаҩрақәа шырԥыло атауар аҳәаа ахгараан. Хаҭалатәи анаплакаҩы даараӡа имаҷуп адокументқәа инеигаша, ари уаанӡа имаз ашәахтәшәаҩ ишәҟәҭагаларатә ршаҳаҭга, уаанӡа имаз абланк, анаҩсан иара ипаспорт. Абарҭ аҩ-документк иман днеиуеит, хәыда-ԥсада, мышк аҩныҵҟала иԥсаххоит. Егьирахь азинтә хаҿқәа уа аԥҟаԥҵәа, актәи аҩбатәи адаҟьақәа рыхҩыла, уа иаҭахуп азинтә хаҿқәа аҳәынҭқарратә шәҟәҭагалара аршаҳаҭга ахҩыла, иара убас уаанӡа ирымаз аршаҳаҭга, ашәахтәшәаҩ ишәҟәҭагалара аиҭахысра данахымс, еиуеиԥшым ҳазалхра аҟноума, аҳәаа аҟны еиуеиԥшым атоварқәа раагара аҟноума, абарҭ аоперациақәа иара убас абанкқәа рҟны убарҭ зегьы аанкылахоит. Апресс-конференциаҿы иҳәан, хаҭалатәи аусҭкылаҩцәеи азинтә хаҿқәеи рыршаҳаҭгақәа аԥсахра аԥҵарамза нҵәаанӡа ишымҩаԥысуа. Уаанӡа ашәҟәқәа зегьы еизганы идҵаалатәуп ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра иаҵанакуа аҟәшақәа рахь. Фатима Гергиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсшьара мшқәа рзы амш зеиԥшрахо ҳзеиҭалҳәоит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, иахьа хәашоуп, ҳаԥхьа ишьҭоуп ҩԥсшьара мшык. Ҳтелехәаԥшцәа, уажәы шәсыргәырӷьоит, асабшеи амҽыжеи амш аҭагылазаашьа ҭышәынтәалахоит. Маҷк аԥсҭҳәақәа хылоит, аха ақәа леиӡом, аҳауаԥхара ҽынла 28 градус рҟынӡа иҳаракхоит. Ҿырԥшылатәи аҳауа ацәаакыра ақәнагаҿы иҟоуп. Аԥсшьара мшқәа раан аԥша аласра изадахоит, секундкала аласра 3-5 метр. Аҳаирқәыӷәӷәара ҳаракхоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну, Аибӷа уахынла 11, ҽынла 23 градус, Ԥсҳәы уахынла 10 градус, ҽынла 21 градус рҟынӡа, Лаҭа уахынла 12, ҽынла 23 градус ыҟоуп. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 15, ҽынла 26 градус, Тҟәарчал уахынла 13, ҽынла 24 градус рҟынӡа инаӡоит. Очамчыра уахынла 15, ҽынла 26 градус, Гәылрыԥшь уахынла 15, ҽынла 26 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа, Гагра уахынла 16, ҽынла 17 градус рҟынӡа инаӡоит, ақәа леиӡом, Пицунда уахынла 15, ҽынла 17 градус ыҟоуп, Гәдоуҭа уахынла 18, ҽынла 27 градус, Афон Ҿыц уахынла 17, ҽынла 28 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауаԥхара уахынла 16, ҽынла 27 градус, амшын аӡы аҟәандара 22 градус ыҟоуп, ацәқәырԥара мчыдоуп. Аԥсшьара мшқәа ирыцзааит агәалаҟазаара бзиеи алахҿыхреи, ҳаибабоит ашәахьа аҽны, абзиараз. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.